Mayap a abak pu, iyabe tala pu king kekatang kapasalamatan at kayaduan ding makatuki at ding karelang familia. Irene Cruz, Elena Castro, JR and Jonah Cancio, Jose and Juliet Rivera, Joel and Annie Hinco, Josie, Jack, Jimmy Hinco, Sikat and Almario family, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Frederick and Jeng Castro, Nulud Bondoc family, Manunge Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Francisco Domingo Jr., Christina, Kenneth, Crisalin, Rosel, Matt, Sydney, Eric, Freddy, Francis, Aurora, Froilan Domingo, Mary Jane, Yuan, Zach, Fritz Ross, Tina, Migo Mia, Prolan Dizon, Ivy, Gavi, Cassie, Calvin, Jeremy, JM, Daisy, Claire, Jose Ocampo, Eddie and Ada Buku, Rosario Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Edwin Gaza, Marilu Abuda, Jane Kaburata, Richard, Paulo, Gia, Rikrik Giao, Kayanan family, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Madrick, Marvin, Cherry, Michael, Erica Liangco, Michelle, Prince Tamondong, Kennard, Anna King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bongbong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dauch, Santiago, Nerio and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Jason J. De Mesa, Cuenco Borlongan family, Romeo and Mercy Ocampo, Rod and Aileen Ocampo, Albert and Michelle Gonzalez, Jeff Dorothy Valencia, Minette and Nathaniel Kayanan, Brian Datu, Jonel Alvarez, Adrian Malvar, Cynthia and Diosdado Masangkay, Aquino Marcelo family, Kayanan family, Jane Kaburata, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Joseph Safanta, Crispin Gatus, Mario, Jerry Gatus, Alan Kayanan, Jensen and Carmina David, Carmelino and Emilita Manila, Virginia Takbad, Christopher, Crizen, Nicole, and Mark Hill Cuenco Serrano, Cuenco at Bailen family, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade, Janelle, Erwin, at Ermina Malig, CJ, Randy, Mitoni Febrero, Maricar, Yuan, at Marcel, Olga Sanchez, Bernard Sikat, Paul and Jack Ocampo, Layug David Santiago, Manakmul, Lumanug, Magyo, Bilale, Bisda, Magat family, Aslag San Juanepo, Lian, Jen, Gavin, Mary Sophie, Leonardo Andrew, Carolina Manava, Norberto Manava, Sonny and Grace Gaza, John Michael and Marisa Gasa, JL and Queenie Gasa, Jeremy and Francis Gasa, Anthony Babauta, Rolly and Daisy Cortez, Ray and Pam Cortez, Ricky and Raquel David, Lito and Remy Mamuntag, Sel Gosico, Al Rowena Mercado, Edward and Bel Gosioco, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Maris Malit, Eba and Faustino Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remigio, Ernel and Vangie Nicdao, Prudencia Bautista, Rodenel Carlota Manlutak, Ralph and Hazel Manlutak, Hermisa and Andrew Maninang, John Paul and Catherine Maninang, Maxen Chua, Eleuterio and Sudi Grace Ocampo, Manipur family, Luigi Manyalak, Arman Manlutak, Emeterio Manlutak, Cecil Sharon Manlutak, Luigi and Maricris Palad, Whitson and Jenna, Midel and Whaley, Ashley Macy, JJ and Charmaine Between, Mark, Jeannie and Sky Between, Roy and Remy Between, Mark Anthony and Eloisa Parapay. Para king makapasubaling kayaduanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apilwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Pay and Kir Santiago, Soriano family, John Sebastian and Kim Jacob Soriano, Marilyn Inco, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Inco, Jay and Teo Campo, Leo and Ruth Manlutak, George Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and Ethan Valentino, Joseph, Emilu and EJ Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, BM Tonton Torres, John Patrick and John Paul Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Carissa May Bisda, Ronilio and Jennifer Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angelo Castro, Betty Ong, Rangeli Roma and Regine Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Edgardo Gasa, Dennis Kayanan, Elena Siongco, Nancy Marcelo, Jose Marie David, Crystal Jane Sason, Ed Christopher David, Mary and Jeffrey Rabadon, Asmin and Bong Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, John Alfred Alfredo Jr. and April Kayanan, Randolph Latero and Con Nelson Parbo Jr., Al and Lisel Bitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Iris and Risa Pasia, Richard and Lovely Ann Pasia, Ricardo Jr. and Candy Pasia, Romnick and Francia Pasia, Barangay Santa Ursula, Estrelita and Ricardo Pasia, Rosie Yumul, Mark Jenner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Eronimo Gatus Jr., Adrian Kayanan, Teresita Roque, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Celidonio and Viser Borlongan, David family, Nova, Nicole, Niel, Nisha, Jolan, Renz, Joan, Angelita, Randy Kayanan, Jason Reyes, Emmanuel Santiago, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elisa Castro, Edwin and Maricar Santiago, Eric and Jaycil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Christian and Caislin Gosum, Ramir and Claire Remulat, Joseph Santiago, Roselyn May Bituin, Pilar Ocampo, Fredelito and Fatima Judith Ruezo, Francis Joy Ocampo, Emil Pagcu, Rolando Roel and Karen de la Cruz, AJ and Bon Jaja Layug and David family, Amado Santiago, Fred Harold and Kenny Kayanan, Iver Ocampo, Raymar and Mariel Laico Manlutak. Para king malagwang kapaldanan di Joel Bisda, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Ori Topstein, Jordana Meseti, Alfonso Nuki, Clarita Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Jesus and Yoli Tayag, Francisco Kayanan, Lori San Antonio, Eutorio and Judy Grace Ocampo, Rosario Gilas, Venus Cruz, Abreta and Laika Manlutak, Brigida Lansang, Nelson Lansangan, Emily Nunag, Helen Bocolos, Billie Jean Pineda, Vicente and Juanita Regala, Maria Castro, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Ricardo Cortez, Abelina Ramos, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Arsenia Inco, Josie Inco, Fermin Manansala, Jenaline Bibera, Lilian Sembrano, Federico Sabado, Tintin Buan, Siu Sunglao, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Con and Nelson Parbo Jr., Titus Parbo, Romeo Jordan Alonso, Analisa Liangco, Marcelino Lagman, Clarita Gosum, Epipania Liangco, Melchor, John John, Jaime David, Joe and Nereo Tantenco, Clarissa David, Andrew Gonzalez, Dionisio Cuenco, Romeo Jordan Alonso, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Ariel Flores, Danes Imbok, Eduardo Buco, Salud Calma, Froilan Domingo, Edelwina Roque, Rosita Romero, Russell Dizon, Efren and Ines Lopez, Rolly Felipe Ferdinand de Dios, Chris and May David, Dante Prado, Jay Soriano, Zet Tapaon, Concepcion Sioni Pineda, Ferdinand de Dios, Eufronio Ocampo, Donna Gosum and family, Jaime Parico, Aiden Borlongan, Marfred, Lilibet, Marus, Jordan, Jericho, Miguel, Lian Garcia, Irene Kiambao, Victoria Torres, Francisco Giao, Benjamin Lian Sikat, Toy Pekson, Veronica Manalang, Muñoz family, Mario and Andy Gatus. Para king kapayapan ding kaladua nang Sky Cali Pasia, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenio, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess, Mariano, Lourdes, Leonida, Eloy, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Jomer, Aleo, Adelaida, Manya, Reynaldo, Esperanza, Adoracion, Sani, Melinda, Agustin, Flora, Lolita, Lynette, Carlito, Pablo, Juan, Ronnie, Jesus, Angela, Angelo, Romana, Anastasia, Benvenido, Marlene, Anastasia, Marlene, Roel, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Mario, Lani, Tess, Primo, Crisanta, Roxanne, Felicissimo, Prudencio, Rosa, Ginto, Rodolfo, Roland, Lucia, Lucy, Pasipco Senior and Junior, Estrella, Maria, Norberto, Nemerato, Benito, Glenn, Erlinda, Ernesto, Francisco, Arsenio, Maria, Benedicto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Pablo, Maria, Crescencia, Parasing, Adoracion, Elfalda, Elflada, Paulina, Flora, Feliciana, Roque, Francisca, Felisa, Eduardo, Modesto, Socorro, Maria, Bonifacio, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Fernando, Raquel, Conrado, Rapi, Randy, Charlie, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Crisanto Junior, Pedro, Caridad, Crisanto Senior, Reynaldo, Abelino, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Rogelio, Juanito, Sista, Juan, Anotalia, Norberto, Mark, Anthony, Baby, Miguera, Alfredo Senior, JC, Renz, Baby, Fulgencio, Perla, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Humbilina, Among Popong, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Dominga, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Augusto, Rosario, Diosdado, Arsenia, Jose, Dominador, Faustino, Simeon, Maria, Marisa, David, Abel Senior and Junior, Rosita, Alfredo Senior, Adelaida, Pining, Alex, Angel, Arnold, Angelo, Felix, Bayani, Violeta, Agatha, Abner, Angelo, Adolf, Zenaida, Brigida, Benjamin, Paul, John, Jose, Generoso, Melencio, Eduardo, Milagros, Rosalina, Renz, Raul, Pedro, Paula, Rico, Victorino, Nene, Coronel, Damaso, Inco, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Alex, Ateleneo, Benvenido, Celedonia, Ernesto, Emmanuel, Concepcion, Precious, May, Paquito, Herminia, Crisanto, Jeneline, Paula, Trinidad, Pedro, Roberto, Juan, Rogelio, Regina, Baby, Clark, Rodolfo, Rogelio, Milagros, Fredersbinda, Lapus, Rading, Norma, Cristina, Teresita, Renato, Glenn, Ines, Inocencio, Milagrosa, Apolonio, Antonio, Imelda, Romeo, Miguel, Edgardo Senior, Asuncion, Teodoro, Ernesto, Melanio, Erlinda, Agustin, Guillermo, Rosario, Natividad, Roel, Joseph, Federico, Zenaida, Noel, Gina, Dison, Teresita, Apolonoria, Pablo, Josefina, Lidinila, Elena, Francisco, Feliciano, Jose, Salvador, Policarpio, Gosum, Laura, Tayag, Rey, Nemenencio, Constancia, Teofila, Gerald, Jason, Oscar, Leticia, Jasper, Charles, Pasencia, Julian, Romeo, Carlos, Relly, Emerson, Honorio, Arcadia, Ofelia, Tomas, Flores, Segundo, Amado, Abelina, Herminia, Zenaida, Teresita, Jose, Antonio, Josefina, Antonio, Cuenco, Francisca, Douglas, Daniel, Estrelita, Eduardo, Esteban, Lucila, Edsel, Noel, Marilyn, Carolina, Maria, Edna, Policarpio, Moises, Maria. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, king mitmung kababan, king mitmung lugud, ibuklat tala ring pusu tamu king Ginung Dios. Idaun ding sablang panalangin tamu, lalung-lalu na pu reng kapatad kakilalang mituran COVID. Manalangin tamu na sana saupan na katamu ning Ginung Dios kaniting pandemya, patawaran ding kekatamung kasalanan, at iligtas na katamu ngan. Tahimik tayu pung panalangin iting malukang intensyon tamu kaniting banal a misa. Ginung Jesus, nasa mu keng maging malaya, ibuklat mu ring angganan ding pusu mi't kaisipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ibuklat mu ring mata mi karing mapagkumbaba at pakakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ipaintulut mung akit ming kayabe mu ing sablang mayap a atyu karing tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, mananu na sanang ing upaya ning lugud ning Ginu manatili karing pusu mi, ban ayatad mi ing kekang kapatawaran at ing kayarian mu karing sablang akakatabmu mi. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Bilang. Tinipa ya king biga ing Ginu at migsalita ya kang Moises. Dekayanan na la ketang upayang binie na kang Moises ding 70 makatua. Inyang tinggap da ing upaya, migmula lang migsalitang anting propeta. Ating aduang makatua a menatili king kampu, ila ri Edad at Medad. Kabilang da la ring 70 pamuntuk a mepili. Dapot e la mekiabe karela. Makanyan man, midakayanan lang upaya at ila man memagsalita lang anting propeta. Ating metung a kayanakan a lalaki a pupulaing linapit kang Moises. Ngana, "I Edad pu at i Medad magsalita lang anting propeta king kampu." Dapot nganang Moises, "Pigaganakan mu ing mabawas ku dangalan? Nung malyari mu sana ding sablang Israelita midakayanan lang upaya ban magsalita la anting propeta." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding kautusan ning Ginu, mabie lang tula king pusu, mabie lang tula, mabie lang tula, mabie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, mabie lang tula king pusu, mabie lang tula, mabie lang tula, mabie lang tula king pusu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang bayung bie king tau. Apanaligan la ring tuntunan ning Ginu, kabiasnan ing babie ra king taung alang balu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawa lang katutuan, ala yang kakabiran ninuman. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Karing utus mu, mabibiasa yang talasuyu mu. Mayap ing kakamtan king pamamintu ku. Ninu mo ing makibalu king sabla nang pamagkulang ning tau? Inya karing kamalian a e ku balu, patawaran mu ku. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Iligtas me ining kekang talasuyu king kasalanan ning kapalaluan. E me paburen mag-ari iti kanaku. Kanita maging lubus kung alang kapintasan, alang dungis king mabayat a kasalanan. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Ding kautusan ning Ginu, babie lang tula king pusu, babie lang tula, babie lang tula, babie lang tula king pusu. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ikayung mabandi, pakiramdaman yu ing sasabian ku. Tumangis kayu at kiyakan ing kalunus-lunus a malapit nang dugpa kekayu. Ing pibandian yu mangarunut na, at ing imalan yu ngitngat da nang ipas. Kalawangan na ing kekong gintu at pilak, at iting kalawang yang munye patutu laban kekayu. Yan ing manampus anting api king kekong laman. Yan ing pibandian a tinipun yu para karing daratang a aldo. Gugulisak laban kekayu ing upa a pigkait yu karing taung megobra king kekong gabun. Susukdul king banua ing saingsing da ring talapagobrang linipit yu. Miraras karing panandam ning Ginung mayupayang tutu. Migpasasa kayu king tula at kalayawan keti king yatu. Anti yung pepataban at sidya ing sarili yu, kalupa da ring animal a sesesen da para katatan. Inatulan yu at pepapate ring taung alang kasalanan, at ila e ra ko lebanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan ing amanu mu, O Ginu, pabanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalwal demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya uling e taya kayabe." Nganang Jesus karela, "E ye babawalan, uling ing ninuman darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninuman e laban kekatamu, para kekatamu ya. Tandanan yu ini, ninumang munye kekayu metung a basung danum uling alagad na kayung Kristu, pilmi yang tanggap ablas. Nung ing ninuman maging panibatan ne ning pamikasala ning metung karing malating deni a maniwala kanaku, mayap pa ing itali ya ing gilingan a batu king batal na at iyugse ya king dayat malat. At nung ing gamat mu ya ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka gamat miras banua, kesa king adua ka gamat miyugse king impyernu, king aping e mamatda. At nung ing bitis mu ya ing panibatan na ning pamainggulut mu king Dios, pututan me. Mayap pa ing metung ka bitis miras banua, kesa king adua ka bitis miyugse king impyernu. At nung ing mata mu ya mu ing panibatan ning pamainggulut mu king Dios, dukitan me. Mayap pang metung ka matang lungub king kayarian ning Dios, kesa king adua ka matang miyugse king impyernu. Karin ding karelang ulad e la mamamate, at ing api e mamatda. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu salamat. Ing ebanghelyu tamu ngeni, ibat ya kang San Marco, chapter 9, verses 38 anggang 48. Simple ya mu pu. Minsan abak ding alagad na ning Ginu, pupuluy lang linapit kaya. Susumbung la, ngara, "Maestro, atin keng ikit manulu ya king lagyu mu. Binawal mi ya, uling e taya kayabe. Binawal mi ya, uling e taya kayabe." Balamu anak lang malati susumbung. Balamu atin lang ugaling Pinoy deng alagad. Ikami mu e ko kayabe. Keni kami, ken kayu, be, e ko kayabe. Ngeni pung malapit na ing eleksyon, akakit ta ini. Ikami mu reng duta e, ikami mu ating karapatan mangurakut, ikayu e ko kayabe. Face shield la rin kekayu, reng mangagarang kotse kekami la, ampong mangasanting a relo. Bleh. E ta kayabe. O, ikami mu reng makoy, ikami mu reng tune mapanako, ikayu me-martial law, anggana kayu makanyan, e ko sumulung, mag-complain na kayu, mag-complain, bleh, e ko kayabe. Makanyan ta ugali neng kai. Magpatas tamu, e ta la kayabe ring aliwa. At nanung pakibat na ning Ginu kanini? Simple mu pu. Mumuna ngana, e yu babawalan ninuman darapat mayap, kayabe taya. E yu babawalan. Atandanan ku pu inyang anak-anak kung pari, bayu kung ordain pari. Balaku aku mung mayap. Balaku aku mu ing biasa. So, maralas susulatan ke i Apung Setu, susumbung ku, o ba't makanyan ing gagawan, o ba't makanyan malilyari, te mu gawan ini, te makanyan, makanyan, te makanyan, makanyan. Maralas pu ita, susulatan ke. Naku tapang. Mipasawa yata ing matua kanaku. Minsan inaus na ku, ngana, Among Rao, tandanan mu ini, ngana, e me solu ing katutuan. E me solu ing kayapan. Aliwa mu ika ing malugud keng pisamban. Aku man dakal tamung malugud keng pisamban. Balamu pu, bilusunan na kung marimlang danum. Kanita ku pa mu ikit. Wa pin. Aliwa mu ita mung ating karapatan, e taya solu ing katutuan, atin la naman dita katutuan dening aliwang partidu. E mu kakawani, e mu tambing palayasan. O anggang ring anak mu ating kontra keka e. Anggang ring anak mu ating magsalitang labag keka e. Pero e na buri sabian ita ugse me, e ibawal me, e ne kayabe. Ali, kailangan mung respetuan me ampon intindian me. Ita ing pakisabi na ning Ginu. Ita mu ngan, kayabe ta ngan. Kailangan mung respetuan ya, pakiramdaman ing metung at metung. Amen? Amen. Kadua, ngana ning Ginu, ninuman mamie maski metung mung basung danum keng mangailangan, ay dinapat neng mayap, tanggap neng ablas ibat banua. Na, sabian na ning Ginu, linawak neng ganaka. Ngeni e gana-gana pwedeng gawang ganaka ampong mayap. Metung mung basung danum ing anyaduan na ning Ginu. Ninung e makabie kekatamu, anggang kalulu ya, makabieng metung basung danum king mangailangan. Inabe no ngan ning Ginu, inggang kayapan mayan gawan, aliwa mu reng mangakwalta, aliwa mu reng mangarangya, ilang pwedeng gawang mayap, anggang ring pakakalulu, pwedeng gawang mayap. Itamu ngan, pwede tang mambag. Maski metung yang basung danum, kilala ne ning Dios. Minsan pu, ating mengumbirang metung barangay kanaku. Susumbung la, dadaing la, Among, ngara, talamak na pu ing sabung keni kekami. Ana na ke pu karakal balung kwentung miasawang mikawani uli na ning sabung. Anak miparoro uli na ning sabung. Anak manako uli na ning sabung. Mesakit, me-COVID uli na ning sabung. Uling lupung-lupung la, siping-siping la, e la mag-face mask. Ay, talamak na pu ing sabung, makananu tayang apigil ini, ano kayu? Makikiramdam ku mu pu. Bakit nang sabi da ring manungkulan yu, ngaku? Sabi da pu, ala no pu kanung agawa. Atyu ne kenian, tanggapan ta ne. Mayupaya ya, masikan ya ing papasabung, ala tang akarapat. Keni ta namu, ay, e yu kayabe keng pisasabian makanyan, lual kami ken, masakit na. Nanu? Ala kung agawa? O anggang metung yang basung danum miyayambagan kayu, atin tang akarapat e. Subukan yung papirma ngan deng anggang memaryu, pamirma na ngan na laban ku keng sabung a ini, lon ku nung e makiramdam ing manungkulan. Subukan yung banten ding sasabung, litratuan yu la, nung e la maka-face mask, sumbung yu kareng pulis, sumbung yu IATF, e la lalabag la keng patakaran, pakulung ta la. Sumbung yu la ring lulub, ikayung babai, alimbawa, sabatan ye itang pasabung, alang milulub karin, bawal yu la. Ala tang akarapat. Atin tang pwedeng gawan anggang metung yang basung danum. At bendisyunan na ning Dios ing dapat yu. Amen. Amen. Tauli. Ngana ning Ginu, nung ing bitis mu yang mikakasala keka, pututan me. Nung ing gamat mu, pututan me. Nung ing mata mu, pututan me. Mapang lungub ka kabanuang metung bitis, metung mata. Nung ining gawan tamu, mipapamutut tana. Baka ring miras banua, kile ne mu, alang mata. Baka miras banua, gamat ne mu, ala yang katawan. O sapatos ne mu, ala yang bitis. So, nanu talagang amanuanan ning Ginu? Ngaku pin pu nandin, eleksyon na naman. Aru, di ku na ngakakit. Mapitnatan na naman kanyan. Deni para kanini la, deta para kanita la, deni para makanyan la, deni para makanini la. Mipamutut tana naman kanyan. E tana pu minasensu. Manibat-ibat makanini ning kwentu tamu. Panahun na pa Marcos, panahun na pa. Alang malilyari kekatamu. Makalunus no ring anak tamu. Ay, ala ku pung anak. Makalunus la ring anak yu. Atin nong utang, atin nong kaya. Nanu, mipamutut tana mu? Ali, ali, ali. Ing amanuanan ning Ginu, nung ing ketasan mu yang makapigil ba mung yabe ring aliwa, pututan me ing ketasan mu. Nung ing pride mu yang makasangkan ning kasalanan mu, pututan me ing pride mu. Ning makasarili ka, ita ing pututan mu, aliwa ring kapatad mu. Nung sasabung ka, ing pututan mu ing manuk mu, aliwa ring familia mu, aliwa ing gamat mu. Itang sabung yang pututan mu. Kaya pu. Amen. Bali pu, napun migmisa ku Holy Mary, ini pung libingan king Angeles. Maluat na kung e pupunta karin, manibat inyang miras ku keti Betis, e na ku pu magpasyal karin. Dati-dati, basta November 1, pasyalan ku ring kapatad a paring makalibing karin, at bendisyunan ku la. Ngeni pu, e na ku pupunta karin. So, atin ku pung kakaluguran, mete i mana, inawad nang abayan ku la, so minta ku pu, inabayan ku la. Manggulgul la pa ketang kutkutan, likuan ku na la. Meko na ku, yakung dili, linakad ku. Kaybat kabang dalan, kabang maglakad ku, atin kung akasalubung metung sepulturero. Magbisikleta ya man. Ikit na ku. "Among," ngana, "kumusta ka?" ngana. Nang balu. At mapilan-pilan dita, metung kardinal. "Uy, Among! Nang milyari, nang balita, nang balita, kumusta ka mu?" Nang balu rin. Kaybat anak lang mangalati mamialung, mila ilangan kanaku, "Among, kumusta ka pu? Kumusta ka pu?" Kamu pu, balu. O, sinakay ku ing saken ku, mapali. Tangal to nga ita, napun, nakapali. Nga mipapawas ku pu, nga mapagal ku. At naku kasuelu pakiramdam. Maili ku keng sarili ku. Uling deng tau ngareni, anggang e da ku kilala, anggang mangalati lang tau, tinuring da kung kayabe ra. At apu kanyaman pakiramdam. Potang e gana-gana, tuturing da ing e gana-gana, anting kayabe ra. Ali itang ikami mu, aku, aku ken. E na pu ugali ning Dios ita. Nasa na ning Dios, kapagnasan na ning Dios, panalangin na ning Dios. Ing itamu ngan, itamu ngan alang malakwan, miyabe-yabe tamu, lalam na ning takde na ning kayang bendisyun. Amen. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ibpa ring sabla, para karing anggang taung malapit at marayu, kilala at e kilala, at nga tamung manalangin, Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Ulitan taya. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para king Santa Iglesiang pakamalan tamu, ban iyatad na ing kapatawaran at lugud karing sabla, matula nong tanggapan at lingapan, dinan sigla king mamunang upaya ning Espiritu Santo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ing kayarian mu karing sabla. Para karing manimuna king politika, pinansya at ekonomiya, ban parehu rang pagmasabalan ding mabandit kalulu at bustan dang ding sablang tau at bansa, mika matampalang dake king pibandian na niting yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing taung mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, para karing propetang kakasyan ning Espiritu, ban paganaka kekatamu king panaun o lual naman ning panaun, nung nanu ning tune maulaga king mata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ing kayarian mu karing sabla. Para karing gagawang batas, ban ing Espiritu tairan na lang gawang mayap a batas a alang kikilingan, para karing mumugit king katuliran at katimawan, ban ding tau makibat la king karelang pamagsikap, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ing kayarian mu karing sabla. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Jimmy ampo i Edna Kayanan, i Ruben ampo i Baby Dizon, i Rufino ampo i Melva Yuson, king karelang 50th wedding anniversary. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Hannah Claire Samonte, Rodolfo Miranda, Marites Alipio, Emelita Manila, Carmina David, Jano Orquiza, Paulo Santiago, Manuel Ruben Santiago, Rihanna Claire Bansil, Mary Magdalene Canlas, Michelle Tamondong, Florencia Ocampo, Lecton Andre Manlutak, Zach Austin Manlutak, Lawrence Giao. Para pu king kapasalamatan nang Doktora Leleng Santiago, para karing intensyon da ri Joy Malang, Chloe Jen Tubig, Attorney Angela Abrea, Mathel Garcia, Juliet Dizon, Baby, Zenny at Marilu Co, para pu karing kapatad tamung masakit, Jesus Tayag, Jesus Limin, Beth, Ethan, and Ezek Zason, Yula Tayag, Among Mark Manabat, Among Lino Mandap, para pu king kaladua nang Apung Estang, Pasensia Karanay, Lilia Uy, Generosa at Emmanuel Turla, Domingo at Epifania Carlos, Belarmino Ramirez, Priscilla Aguilar, Jacinto Marcelo Jr., Nelson Parbo Sr., at para pu karing Legion of Mary, para karing familia tamu, ring anak tamu, ding kapatad kakilalang daralan kasakitan pauli na ning COVID, tahimik tala pung ipanalangin king Dios. O Ibpa, gawan mu ing lugud ming kasing ganaka't lugud ning pepakit mung lugud kekami. Kapamilatan nang Jesus, bustan mung ibuklat na ke king Espiritu karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning pakalulu, tanggapan mu reting ain mi, at gawan mung pagmulan ning kanuanan para kekami, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Espiritu Santo. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie, lalung-lalu na i Apung Estang. Ganakan mu la ring daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo keng kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Dinan mu keng kapayapan king panahun mi, at dagdagan mu ing kekaming kapanaligan king pamanaya mi king panyatang na ning Ginu ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Malugud tayu pung ibie ngening kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ikay namu pu. Dakal ta pu kapabaluan, e ko pu mainip. Mumunan dili, pagmasusyan taya pu ngeni ing, ay, keng daratang a Martis, ing fiesta na pung San Lorenzo Ruiz, atin tang novena, atlung aldo para kaya. Napun pu i San Cleofas, keni pung banda kung wanan, kaybat potang gatpanapun ing fiesta na pung San Miguel, atin ya naman pung atlung aldong novena ampong misa ring San Miguel. Agkatan da ko pu para keng bulan na ning Oktubre, deng misa tamu pu aldo-aldo balang 5:30 ning gatpanapun, magrosaryu tamu pu bayu misa. Ngeni pung bulan na ning rosaryu. Dakal pu salamat kekayu ngan, deng kolekta tamu nyang milabas a Domingo, medyu mitas la pu, miras lang 20,320. Salamat pu kekayu ngan. Kaybat agkatan da ko pu keng Martis, fiesta nang San Lorenzo Ruiz, datang ya pu i Father Robert Reyes, ining running priest. Pagmasusyan ne, umpisa ne kekatamu ing 500 years ning pangakatoliko tamu. Alas 4 pu ning gatpanapun, abe na ku, mananaman yang limang tanaman, simbulu na ning limang dalan a banuang pangakatoliko tamu. Itanam no pu reni king Gawad Kalinga, king Villa San Miguel, keni pung boundary na ning Kabetikan, king sementeryo, ampo pu keni king parokya. Limang Betis tree ing itanam ku, kaybat limang mahogany tree ing itanam na. Mabolo la ta retang kalupa na pu ning tenam na keni ing arap yang dalan na. Okay? So, agkatan ko pu reng kayanakan karening limang lugar a reni, ilang mamahala, magbante, mangulkul para karening itanam na pung Father Robert Reyes. Agkatan ko pu reng artist kekatamu, reng biasang mamintor, magdrawing, mamintura. Ini pung pader gagawan tamu kening Lele stage, karin ya pu ing gawan tamung mural wall, ing ugaling Betis, tradisyun Betis, tungkul ngan king Betis, ing mapintura, larawan karin. Ban kanita akakit taya keng simbang bengi itang malagung painting. So, keng Lunis pu, kaybat na ning misa, umpisan da ne. Manimuna pu i Brother Willie, i Ramcos, at dening mialiwang artist na kayabe tamu pu, i Berlin ata itang lagyu metung, ampo kaya, nung biasa ko pung magpinta, i Doktora Leleng, abagit ke nandin, pwede pung sumaup kaniting mural wall tamu pu. Kaybat pu, pasalamatan taya i Brother Mo, kading kayang dakal a volunteers na memahalang maayus king pamagbakuna anyang milabas a Miyerkules. Deta pung name plates, da ring ating nicho kening columbary, pwede yu no pung kuanan. Yari no pu retang name plates yu, idikit la karening keng mangubie, pati pu itang kekayung kontrata, yari nya rin pu. Okay? Kaybat, ini pa pu ing metung a milagru, metung a grasya. Pepagawa ta ne pu ing sound system keni king tennis court. Uling malapit na naman pu ing Pasku. E ko buring banua-banua, bubuat da la ri Brother Mo, kakay da la ring speaker, so, pepagawa ta na pung permanenteng sound system keni king tennis court. Minutang ta pa mu pu, at keng Lunes, bayaran taya itang balanse na, mga 80,000 ya pu ing balanse na. Napun pu ating dintang metung anghel. Ke man balu, anghel ya. Kabud-abud, dininan na kung, e na man balu nang pagawa tamu. Mong saup, pamayad da sounds. Meme ya pung 50,000. So, pasalamatan ke pu ing Angela ini, keng ganaka na, keng masabal na. E man pu kekatamu, e man kekatamu. So, dakal a dakal pung salamat. Kaybat tauli pung dili, malungkut ku pung babalita kekayu, atin pang COVID. Atyu ya pa pu ing COVID. E ko pu magbaliwala, parati ko mag-face mask, lalung-lalu na e ko milupung-lupung karing baryu yu. Masakit pu, masakit. Ala man hospital ngening tanggap kekayu, ala man panulu. So, sana pu mimiwas tamu at mipapanalangin tamu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. At para pu karing anggang miyangubie tamu, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Cleofe, ipanalangin mu kami. San Miguel, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening patingapun, malagwa, maine pung iabut ing metung basung marimlang danum karing anggang mangailangan. Ita mu pu, salamat pu. Atin la tang sinadyang kilaing deng dalakitan ampo reng kayabe ta keni. Bisa ko pung makipangan anggang metung mung pirasung kayu, keni pung kayu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. Dalit ka king Ginu, dalit ka king Ginu, akakakabsana.